Aloo. Aloo. Eessa jirta? Tulluu. Maal goota? Taa'u. Dafii naaf hidhee meeshaan si ergadde. Maal? Shukkurtii. Xayyib. Dinnichaa. Xayyib. Timaatim. Xayyib. Shiishallee hin irraanfatiin. Sam. ይህ ስግብግብ ጁንታ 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 arrabsoon kun arrabsoo gaarii miti. Hello indaga. Mee achiisa socho'ii torkitti hin dhagaamne? Hello indageessisu. Sabbisi haa fuudhumaa hin dhageenye miti yaase. Miiseejin naa guuti yookaan. Eessumummaa yoomsi waa kadhee miti soddomii jaha. Ammaal gaafa kan qoraan cabsee beeka miti. 33. Sadin bulin abboo haate jaa. 36. 63. Abboo guuttatu sadi. Amma hagamtu naaf. Sadi barreessi. Sadi. Sadi. Ja. Sadi. Sadi takkisee takka bicha. Sadi. Takka biraadhii sabdurooyimii kiyya nattillee taphattee fittillee hin taphatini. Sadi. Sadi. Ja. Ja. Barakatu sii guutamuu hin dhabuuti. Akkasii ati lammataatiin bilbilii yoo rabbi sodaatti. Lammata. Waan jedhe yoo rabbi sodaatti. Waa takka waan iyyattu hin jiru abdurooyimii kiyya. Warruu nan gaafate yoo rabbi sodaatteetillee nan kaarni hin qabu. Aloo. Aloo. Eessa jirta? Tulluu. Maal goota? Taa'u. Dafii naaf hidhee meeshaan si ergadde. Maal? Shukkurtii. Xayyib. Dinnichaa. Xayyib. Timaatim. Xayyib. Shiishallee hin irraanfatiin. Sam. haa ta'u kaa kunis jennee silas waaqa koma ture waan inni jedhe diduure hin ammaate kan si'anaa kaanoo tole maal jenna gaa kan kee kana ዘር ማለት አው ዘር አለኝ እንጉዳይ አይደለም እኮ ሲላ ያልበቀልኩም የሰው ልጅ እንዳለ ዘር አለው ዘረኛ ነህ ካልሽኝ ግን ዘረኛ አይደለሁም ምክንያቱም እኔን ያሳደገኝ እና የወጣሁትን ከኦሮሞ ማህበረሰብ ነው በኦሮሞ ማህበረሰብ ዘረኝነት ይኮነናል በገዳ ሲስተም ውስጥ ዘረኝነት ይኮነናል ገዳ ማለት ገደብ የሌለው ዲሞክራሲ ስርዓት ያለበት ነው እኔ መሆንም አልችልም በሆነ እኮ ባስተርጓሚ ነበር ኢንተርቪው የምትጠይቂኝ እኔ አፌን የፈታሁት በኦሮምኛ ነው ዘረኛ ስላልሆንኩ ግን ነው አማርኛንም እናደር ለሌላው ቋንቋም እንዳለ ክብርና አድናቆት አለ በምን አይነት መልኩ ተረድተውኝ እንደዚህ እንዳሉ ሊገባኝ አይችልም ምናልባትም ይመስለኝ እሱ የሚዘፍነው ኦሮሚያ ምናምን እያለ ነው ኦሮሞና እኮ ኦሮሚያ ከኢትዮጵያ ውጭ አይደለም ኦሮሞኝ ወይ ስለ ሱዳን ወይ ስለ ኬንያ ብዘፈን ነው የሚያዞግሰኝ ለምሳሌ አንድ ዘፈን አለ የሻምበል በላይነህ ዘፈን ወልቃይ ጠገዴ ሰሜን አርማጭሆ ዳንሻና ኡመራ ሰውም ጎንደሬ ነው መሬቱም ያማራ ብሎ የሚዘፍነው ዘፈን አለ ይሄ ዘረኛ Hello indaga. Mee achiisa socho'ii torkitti hin dhagaamne? Hello indageessisu. Sabbisi haa fuudhumaa hin dhageenye miti yaase. Miiseejin naa guuti yookaan. Eessumummaa yoomsi waa kadhee miti 36. Ammaal gaafa kan qoraan cabsee beeka miti. 33. Sadin bulin abboo haate jaa. 36. 63. Abboo guuttatu sadi. Amma hagamtu naaf. Sadi barreessi. Sadi. Sadi. Ja. Sadi. Sadi takkisee takka bicha. Sadi. Takka biraadhii sabdurooyimii kiyya nattillee taphattee fittillee hin taphatini. Sadi. Sadi. Ja. Ja. Barakatu sii guutamuu hin dhabuuti. Akkasii ati lammataatiin bilbilii yoo rabbi sodaatti. Lammata. Waan jedhe yoo rabbi sodaatti. Waa takka waan iyyattu hin jiru abdurooyimii kiyya. Warruu nan gaafate yoo rabbi sodaatteetillee nan kaarni hin qabu. gootummaa jennee luyinummaa yoo jenne gamnummaa jennee maal jenna Gowwummaa. sirriidha baadiyyummaa jennee magaalummaa yoo jenne gabrummaa jennee maal jenna Humaan jennu. maaliif Bilisummaa yoo jenne nun dhiisan ka'a. Garam dubbiin. ዘር ማለት አው ዘር አለኝ እንጉዳይ አይደለም እኮ ሲላ ያልበቀልኩም የሰው ልጅ እንዳለ ዘር አለው ዘረኛ ነህ ካልሽኝ ግን ዘረኛ አይደለሁም ምክንያቱም እኔን ያሳደገኝ እና የወጣሁትን ከኦሮሞ ማህበረሰብ ነው በኦሮሞ ማህበረሰብ
ዘረኝነት ይኮንናል። በገዳ ሲስተም ውስጥ ዘረኝነት ይኮንናል። ገዳ ማለት ገደብ የሌለው ዲሞክራሲ ስርዓት ያለበት ነው። እኔ መሆንም አልችልም። በሆነ እኮ ባስተርጓሚ ነበር ኢንተርቪው የምትጠይቂኝ። እኔ አፌን የፈታሁት በኦሮምኛ ነው። ዘረኛ ስላልሆንኩ ግን ነው አማርኛንም እናገር። ለሌላው ቋንቋም እንዳለ ክብርና አድናቆት አለ። በምን አይነት መልኩ ተረድተውኝ እንደዚህ እንዳሉ ሊገባኝ አይችልም። ምናልባትም ይመስለኝ እሱ የሚዘፍነው ኦሮሚያ ምናምን እያለ ነው። ኦሮሞና እኮ ኦሮሚያ ከኢትዮጵያ ውጭ አይደለም። ኦሮሞኝ ወይ ስለ ሱዳን ወይ ስለ ኬንያ ብዘፍን ነው የሚያዞግሰኝ። ለምሳሌ አንድ ዘፈን አለ፣ የሻምበል በላይነህ ዘፈን፣ ወልቃይት ጠገዴ፣ ሰሜን አርማጭሆ፣ ዳንሻና ኡመራ፣ ሰውም ጎንደሬ ነው መሬቱም ያማራ ብሎ የሚዘፍነው ዘፈን አለ። ይሄ ዘረኛ Garuu maaluma taaneeti nuti Oromoon diinaaf maal dhaamta? Diina akkam haa goonu ree? Ilmaan Oromootiif maal dhaamta? Haceeko garuu maaf na dhiistee deemte? Ammoore Haceeko. Haceeko ergatti deemte anis deemeen jira. Haceeko na dagadhu gargar baanii jirra. Haceeko yaadda biraa argadheen jira. Haceeko gaafa ni addu maal goota? Haceeko yoon deebi'ee dhufeewu. ቄጭናችኮ yommuu lafa ga'u waan arrafuun se'a. Narrafeef hin rafne jechuufis ciisa koorran jira. Maqumaa fanciisa maalarrafaa miti gaaffii deebii dhabdeen na keessa marmaarti. Eenyutu eenyuu gadi kanatu na aarsaa maafan aaruu didaa ani ergamuu malee ergachuun dadhabe kanaaf rafuu didaedha. Walaloo Zalaalamaa Farraa tokko sii jedhe. Waggaa 10 meeqan dura dhaggeeffadhe. Waan akkasii kun isa rakkiseetu beekta. Akkamittiin caalee akkamittiin gurbaan dhaga'uu diddaedha. Caalii sanyii dhiiraa caalii sanyii guddaa. Kan dur lammiin kee ajjeesee dibatee tufeen arraabne gafarsaan gaditti saawwaatti lakkaa'e yeroo yoo argatu raadiyoon see waadee qawween see akaa'e ammam lammii keetii walii galtee diddee mana gumaalitti alma haa jedheetu afaan koottaafu kan shan ta'ee dhufu.